Sempre gostei moito dos xornalistas da provincia de Lugo, que falan así ca boca pechada, pero logo saben de todo. Pero de entre todos eles, para min o máis senlleiro é un do concello de Pol, especialmente trangalleiro. En por iso eu vos pido en compañaime neste canto, en dedicado a un xornalista que é un auténtico encanto. Cantai comigo, con moito amor, o home que fai os anuncios do Banco Pastor. Fernando Onega, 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 Fernando Onega. Dar a túa opinión sobre calquera cuestión que vos faga pensar sobre o cambio climático, o movimento democrático, a revolución social. Danos a túa opinión en calquera soporte, prensa, radio, televisión. Pois te lo facho acceso que sempre alumea cando hai confusión. Fernando Onega, todos los Fernando Onega, Fernando Onega, Fernando Onega. Atención, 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 un momento máxico porque hai unhas meniñas que están mirando desde a cortiña que se queren entrar poden. Marcharon. Pero é curioso porque hai tamén un niñito pequeñito que acaba de achegarse aos nos colos. Como te chamas, niño pequeñito? Borja. Borja. E ti queres cantarlle a Fernando Ónega, Borja, porque o coñeces dos seus artículos en a prensa. De Mariló. Ah, de Mariló, moi ben. Imos ver logo como hai cantarellas, vale? A ver. De dónde eres, niño pequeñito? Soy de aquí. De aquí, carai, que cerca, non? De la farmacia Vescanza. Aí da farmacia Vescanza, moi ben. Claro que sí. Mi hermano Muy es el bien. que salió en la tele. ¿Quién? Mi hermano es el que trabaja en el Parlamento. Sí, tu hermana. O Mi hermano pequeñito. Tu hermano pequeñito, sí. Ah, el pequeñito que El trabaja en el pequeñito. Parlamento con su mamá. Muy bien, caray, caray. Bueno, pues veña. Vamos, vale, cantarela. A ver cómo te Cállate. Sí. Venga, qué dulces son, ¿verdad? Imos. Un poquito de cerveza. Muy bien, niño pequeñito, claro que sí. Que no le falte cerveza a ningún niño pequeñito, ¿eh? Tu tía trabaja para eso, claro que sí. Fernando Onega. Muy bien. Fernando Onega é un xornalista con nome de lago. Muy ben. Todos con Borja, veña. Fernando Onega, Fernando Onega, Fernando Onega, Fernando Onega. Danos a túa opinión sobre calquera cuestión, sobre o cambio climático, conflicto asiático, o ataque asmático.